Bak.
Ouais. Il est à 15h37. Ça passe. YouTuber.
Les détails. De quoi dit-il que vous êtes malade? Ils disent que c'est du froid, et d'autres disent que c'est des narins. Ce sont tous des ignorants. C'est du poumon que vous êtes malade. Tout poumon. Oui, que sentez-vous? Je sens de temps en temps des douleurs de tête. Justement, le poumon. Le poumon. Il me semble parfois que j'ai un voile devant les yeux. Le poumon. Le poumon. Et j'ai quelquefois des maux de cœur. Le poumon. Le poumon. Et quelquefois j'ai de lassitude par tout le membres. Le poumon. Le poumon. Et quelquefois, il me prend des douleurs dans le ventre, comme si c'était des coliques. Le poumon. Le poumon, le poumon. Vous avez appétit à ce que vous mangez. Oui, monsieur. Le poumon. Et vous aimez avoir un peu de vin. Oui, monsieur. Le poumon. Un petit sommeil. Vous êtes bien aise de dormir après le repas. Oui, monsieur. Le poumon. Le poumon, vous dis-je. Que vous appelez Chantez, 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 joyeuse mélopée. C'est la volage. Des bouillons. Ignorant, Petit pronom. Lâchez les balles. ignorant, Et je pense que mon pas, fort mon père. ignorant, De mon fromage, de mon fromage, de mon fromage,
Crystal sarcophagus that was laid under
Une semaine en décembre, une semaine en février, je vais leur payer l'école. Bah ouais. S'ils font 2 semaines de ski, c'est pas mal, hein. Voilà. On a mis avant les vacances, les poser, les prévoir, réserver. À chaque fois, tu es à la limite de l'investissement de la compétence de manager. Oh mon Dieu, l'angoisse de ma vie, quoi. C'est un truc que je ne vais plus jamais vivre au monde, quoi. C'était une injustice totale, là. Giống như là máy bay ra từ chỗ cao. Đây, chắc đây đi xuống phố được. Không xuống được thì lại quay lại. Đây chụp ở đây cũng xinh này. Đây. Đi xuống đi để chụp. À. Đi đợi chụp. Chụp. Bố mẹ tí nữa ra đây ngồi này. Cô Tuấn mẹ Hà này có 2 cái ghế. Tuấn ơi.
Maar we zijn elkaar nog even goed krijgen.
le cimetière, donc si le téléphone était à voir des Il était là. Où il a coupé, Do I need one too? Do I need one? For you now, but for him, yes. Or Hey, can I go in the water and pick them up? sorry? If we go out and go in the water or not? If we go out here, take them out the kayak and put them in the water and pick them back up on the outside. J'ai failli, mais ah, mais Alors, qu'est-ce que tu veux? Là, je vois parler. J'ai le droit de ne pas de vouloir parler, ok? Bon. Comment ça s'appelle? C'est la vélo, c'est la vélo.
domani, Ciao, ciao, merci. Viens voir ton prix. Ça fait bien pervers ça. Ouais. Viens t'asseoir sur les genoux, parce qu'on sent. Écoutez, c'est la monnaie pas de canne là. Wow. Merci. Quelque part. Du coup, je suis sortie. Après, mon père il m'a cherché. Juste pas soleil pour manger. Là, parce qu'on